Bible pāmivali kachungkha ningshire. Ishi church la Easter Sunday li Varivarana ringkashokwui pangshap leinaida aja Sunday pāli mi kachungkha marāratre. Hiwui practice pā hi achākum eina kazat hi leishonda lei, ithumna seihā sāmingarokse. Service wui thili tang leader kharābingna pammisālu. Ishina ngarānkahai rāda khalei Tuesday eina Wednesday hi music seminar sāsa da choir pāshi reisangngailāk eina leida khalei hili church nala machukmilaga music seminar sākhavai khangarān sāda khaleina, Tuesday eina Wednesday hili. Chieina nathum rākhangaibingna rāzangpaisera. Kha rākhangaibingna ishi choir thanmi khanili hānglaga rāmilu, kasakzā kathā ngarānki kaji ngasāhaokida pharaktāhaipaishina. Chieina ishili music tammikhavai Ojā Sochihang Walengna ramwui eina rāda lei. Chieina Ojā Sochihang Walengna action karthuimikila. Cha, ningshire, ana ithumwui music seminar hi khuimira. Ya, saikora pāng shik phemisa. Church wui malung ringmeikap kaji choir seminar hili Ojā Sochihangli khangahān atam tharan mathān thuthup mayākhami vang ningkashi kachungkha mida lei, nawui ministry mangā vākhamei ngasāranu. Kala Ojā Sochihangli aya, Ojā Azan Saiza eina preigar khanishina mathān thuthup eina, preigar khanina mathān thuthup eina tāthankhami vangla ningkashi mida lei. Kala aya ngazin chila ashina kasakzā mihaowa. Aja ngathor hi Ojā Songam eina Ojā Kornik shina kasakzā mira, chiwui vangla ningkashi mida lei. Laga ishi church li active sālāk eina ot sāsā Khuirawan Khamrang hi women wuili kathānala sāsā papama, ana church li contribute sālaga church wui women department li reisang kachungkha samphanga. A hi aja haptali ram ngaora, kala Guwahati li pangphai sāda lei, nawui ot kasā saikorali Varivarana ngasomida mangā vākhamei ngasāranu, Khuirawanlila ningkashi kachungkha mida lei. Chieina ishi Bangalore li Overjoy da hi sound engineer na, ana rāda khalei June kachāngli te live sound engineer da course shomida lei. Chieina rāzangkhangaibingna ali khararchan sālaga rāzangmilu. Ina aja matuikhangai tuipong hi, mirin katonga hi phap matāramana. Even ina ringrāda khalei hi eina tangda machuklaga phap makatā kachungkha lei. Kha thāsai chilala, iwui ningli shitsangtitda ina ringda khalei chiya, Varivarana ili nali control sāmida lei kaji hi matuingai china. Tuipong pā hili rinlaga scripture hiwui khangachon khuilaga khamatui ngasāki aja va, hungkha seihā sāki. Varivara nawui ngachonkhami ningchāng shonhaowa. Tui hi nana mikumoli khami ngasāhaokida, kala i khalattana semkhuilaga matuikapai maningthukida, nawui ngachonkhami, ngasokhami chi imang maningla hili rāda khalei saikorali tāshungmilu da seihā kasāna. Jishu ming china rimeikapranu. Amen. Ojā Tuingatingna, Tuingating jiakha katongana theilapai. Chieina awui aming hi ningsingna. Ili thangkha khararchan sāya, ningchotlāk eina. Iwui mirin hi marmihaira da ana hānga. Iwui leishimeikap kaji ipreivala khuithuimihao. Kala nao akhamang khalei chila khuithuimihao, marmihaira da hānga ana. Kha thāsai chilala, church wui deacon sā, arui ramkung atam tharanla mathān thuthup eina Varivarali otram khangatha ministry kasā kaji hi awui mirinli ngasāpapamda lei. Even aja zimiksho hili nganingda khalei i eina tangdala, aruirui eina tangdala, marakhali iwui pet li zangpammeilaga, Varivarana kali leili khala, shokda khalei mirin hi nana theiserla kaji hi i eina tangda, khamor eina khangatui mang maningla, wuklung eina ngararda khalei Vareshi akhana ila. Chithākhamei eina ina machuk khayang atam tharan, nathumwui ngachailila, Varivarali shitsanghailaga, Varivarali mirin misanghaisai chilala, nawui mirinli, iwui mirinli phap makatā khilāk khala da khamachuk kahi kachungkha leisālapai. Bible lila ithumna shitsangda leida khaleibing, khararchan kapihaida khaleibing, athumbing eina tangdala Varivarali khararchan kasā kaji hi leipapama. Chāmsāda Mosesna Pharaoh ngali khararchan vākasā atam tharan, Israelnaobingli seihā sākhavai atam milu da khararchan vākasā atam tharan, Pharaoh ngana Israelnaobingli, nathum hi ngachang makāthara da Israelnaobingli sāshida sāhaoda. Chieina Moses eina Aaronna Pharaoh ngali khararchan sālaga kashok atam tharan, Israelnaobingwui response chi kathā, nani khani hina ithumbingli chotkhavai Pharaoh ngali raikhai misanghaira. Naniwui manga eina ithumli chotngasakhaira da hānga. Chieina Mosesna seihā kasā chi kathā sā, Varivara, khiwuivang eina ili hili chihorā khala? Khiwuivang eina ina Pharaoh ngali khararchan kasā atam tharan Israelnaobing chotmeihao khala? Nana Israelnaobingli yangsangmida leila kaji hi Mosesna Varivarali khararchan kasāna. Kakhaneli Job. Bible li pākhayang atam tharan Job hi Varivarali khangachee zakshi masākhangaiya kathara mi akhana da hāngda. Even Job eina tangdala awui mirin chi, ana malung vāthaokida, wuklungli leida khalei chi makhāngrarkida, ali kapharā zimiksho hi khonshi jida. Varivara, nana ithumli mirin mida khalei hiva ngalāngphei khuikhavai, khamathā sākhavai atam miya. Kha iwui vangva petli pam pam pamlaga zimiksho kachungkha shimānmihaira. Ili kapharā zimiksho chi da ana kapharā zimiksho chili khonshi. Kala Jeremiah marān, ana khamashung tui kahāngwui vang eina a kachot kachāng samphanga. A kachot kachāng samphanghaoda even Jeremiah eina tangdala ali kapharā zimiksho hi khonshi jida. Varivarali katheibing eina tangdala, Varivarali shitsanglāk eina kharingda khaleibing eina tangdala, marakhali mirin hi khikhala da tharcharik eina matheivākharar, phap matākharar kachungkha lei. Aruiwui Josephwui khararchan eina khi tamkhuisi? Khamashung sālaga khayon samphangda khaleiya Joseph akhana. Ithumwui thot hiliva, even ithumwui yonhailala mashungkhavai khangarar atam da. Yonhaowa da chingri eina kapam atam mang sāhaila, mashunghaisai chilala, yonhaisai chilala, mashungkhavai panglāk eina khangarar atamna. Kha Joseph kajipa hi, khamashung kasāwui vang kakhayak samkaphang, khamashung kasāwui vang kachot samkaphangna. Awui khararchan eina khi tamkhuipaikhala ithum aja yangrumsa. Josephwui khararchan kapā atam tharan mathālāka, interesting sālāka. Movie kathā sāshiva, vākakup kathā chi khamathā khararchan akha ngasāya. Ali awui amei ngarābing hina yuishihaida miwui pāngli yorsangmihao. Kula mahailāk eina or kula shilāk eina Egyptwui raimi kathāna Potiphar kajipa hina ali lokhuimarona. Kala Josephli Varivarana somihaokida, ana kasā kajivali ana ngayinda khalei shim chi sokhami ngasāi. Thangkha kula shilāk eina, kala kula mahailāk eina Potipharwui apreivana Josephli sui. Khare atamwui eina ali suikhavai hotnāshona. Kha chithang chiva Potipharwui apreivawui shimli zangsā khamathā atam tharan, mi khipākhala maleisāla, amang leisāhaokida, ali ngasophikhavai kasui kasāna. Chieina Josephna hiva makhamathā otna da, awui kachon chi haida phunghailaga yamthuikahai ngasāna. Chili, Josephwui mirinli yangsa, awui phahon, awui kachon hi eina khararchan leingasakda leida. Kala chiwui, awui kachon, awui phahon hi eina ana mashung thuithuilaga ali khayonmida lei. Firstly, ali amei ngarāna ali yorzāhailaga, awui phahon serkhailaga khunglaga, ali phātopli harsanglaga ana ali khangui tāngasaka. Kakhaneli, ali ngasopi khavai kazang atam tharan, shanaopa china awui kachon hi khuilaga ali khayon tāngasaka. Hili Potipharwui shanaopa hina kathāda sāda lei. Khararchan chi shokkahaipa chi, ana mathangmeilāk eina mashungkhuilaga awui raonaobingli, yanglu, Hebrew naopa hina ithumwui ngalei hili rālaga ithumli chipatda leida, da khayon phensangda leida. Kakhane sāda, awui agahara kharā atam tharan, nana khuirāda khaleipa Egypt hina kakashung ngaleina, Hebrew nao eina khangazana mibingna. Hebrew naopa hina ili chipat khavai sāda lei, ili tuk khavai sāda lei da, ana phensanglaga, Potipharna malung vātnaokida, awungana awui mibing narkhavai apam chili Joseph hili lasanghaowa. Khararchan hi kayākha sak, kayākha pai. Genesis chapter 39 hi khamatuina. 38 chili kathāda leida lei. Judah eina Tamarwui khararchan chi nathumna samphang pāyanglu, arui ina hāngkali sāngmihaora. Tamar hi nao vaira da kahāng atam tharan, Judahna malung vātnaokida, ali shim eina shimen shoklaga mei thothaolu da hāngda. Thākha chiwui atam chili, preinaona kala makhamkahaibingna suikhangarui kaji hi saklāk eina khuiya. Nathumna chiva chi phap tāpaimeiakha, Deuteronomy wui 22 chi ungpāyanglu. Kasui kaji chi haklāka. Nalila ilila kasui kharā atam tharan, ithumna phungkapāmeikap chi khikhala jiakha, yangkhavā chi tamangting eina theiwo. Josephwui vangla arui atam tharan, ali kasui kharā hi haklāk kahai khangasai. Kathāhao, ava miwui raoda, rao jiakha thangthangli, kachāng kachāngli tolop milaga shikachinpa maningla, asāpa chi lokhuilaga shikachinpa chi, chipana Joseph chiva. Canaan ngalei eina rālaga Egypt li leida khalei ngasāhaokida, ava rao thāda hokakhui ngasāhaokida, ana chiwui eina yamshok haisai chilala ava ngayin khavai kaji hi malei china. Bangalore, ramwui eina phap matālāk kaji naoshinao akhali Bangalore li rāyorsanghailaga, kasui kharā atam tharan, ana shimwui eina yamshok atam tharan, ngayin khavai makhalei thāda khangasāna, Joseph wui condition hila. Ithumli kasui kharā atam tharan, yangkhavā atam tharan, tamangting haisera, machuk khavai matheirarmana. Na ilila kasui hi da rāpai, city li pamhaokida. Ithumwui mirin hi shānglāk eina kharā maningthukida, Bangalore li kharā atam tharan, commitment hi kachungkha lei, shimkhur nganao khavai, nawui apā ngarā, nawui azarva nganao khavai. Chotlāk eina pamda khalei hili, mina nali khamathā sāmilaga chipat kahaila shokpai papama. Phasā chotna da ot sāhaokida, ringphā khavai da party li vālaga, phasā ning ringphākhui kahaila, sāhai papai, sākahaila shokhai papam papai. Hithāda nali kasuila rāpapam papai. Kha Joseph va kathā, Joseph li kasui atam tharan ava nganingtit kaji khikhala jiakha, kathāda hiyākha kahaka morei hi Varivarawui mangāli ina sārakhala da ava nganingtitta. Kakhaneli ali kasuida atam tharan ava ning maphungapamana, no jiakha no lāka. Awui mirin chi ana mathingrik eina matheivāsai chilala, tamangting eina theivāsai chilala, khamashung chi khamashungna da nganingtit haiya. Ithumbingna marakhali phungapai. Marakhali ithumwui mirin hi khayang atam tharan, ithumli kasui kharā hi kharā atam tharan, mamangwui chi yangkhavā atam tharan, tamangtingna theivāhaokida kasui kharāli chungmeida konglui kahai hi leikap papama. Hikathā hi Varivarana mayangngailākmana. Kala Varivarana maleishilāk kaji otsak chi, chi papama. Joseph wui khararchan yangsa. Ali Egypt ngaleili yorsanghailaga, apam ngalei katonga hi kasak kazā tānghaowa. Kasak kazā katā atam tharan, achinā ngarā china awui ngaleili phārālaga kasak kazā hi rālo khavai rai. Chi atamli Joseph na awui achinā ngarābingli theiya. Kha achinā ngarābing china ali matheimana. Khararchan sāmamān sāmamānlaga, khanaowali Joseph na, I hi nathumwui achinā ngarā, Nathumna yorzākahai Joseph chi ina da hānga. Chiwui atam chili athumbing hi ning malung ringhaowa, ngacheehaowa. Chieina Josephna ngahānkahai tuiyār pai khikhala jiakha, Genesis 45 wui verse 5 li kahāng atam tharan, Varivarana nathumli phāmeikhavai ili rida Egypt ngalei hili thanrākahaina. Chieina nathum akha eina akha malung vātngaroklu da hāngda. Kakhaneli Jacob Josephwui avā hi thihaowa. Chieina Josephwui achinā ngarāva china phaninglaga Joseph hina ithumbingli malung vāthaora, sāshida sāhaora da kahāng, kaphaning atam tharan Josephna hāngluishita. Ichinā ngarā, nathumbingnava ili zakshida kasāna. Kha Varivarana ili leishimida, kala Varivarana phāmeikhavai da mi kachungkhawui manglā kanmikhavai ili Egypt ngalei hili thanrāmikahaina da hāngda. Josephli zakkashi kachungkha sāsai chilala, ana ning phaning chi zakkashi eina mamānla, shokda khalei saikora hiva Varivarawui khangarānna, Varivarawui khangarān eina rākashokna da ningli phaningkhuiya. Ithumwui mirinli ning phāpam katā, ning phakhangapā kachungkha leisālapai. Kha shokda khalei saikora hi Varivarawui khangarānna. Kala Varivarana zangda, Varivarana nawui mirinli, ili zangmida khaleina. Hiwui eina khi tampaida lei? Na iwui mirin hi ithumna chungmeikapta ngamarda khalei chi khikhala jiakha, i hi mina recognize sāmiranu, mina theimiranu da iwui image chi build up kasā hi ithumwui thotda. Even business kasā atamlila business theimikhavai da build up kasā hi ithumwui thotna. Ili mina theimikhavai, ili mina theimikhavai da hotkhanā hi na iwui mirinli zangda khalei thot akhana. Kha Varivarana ningkachāng chiva khikhala jiakha, mikumopana nali recognize sākhavai phākazatpaliva, Varivarana na hi khipākhala da theimikhavai, recognize sākhavai kaphāpa hina Vareshi ithumbingbing vang phākhamei ngasai. Tangkhamangli zatranu, kahorli zatranu, namang pamsāranu, yarui mangāli pamranu, mina nali theimikhavai hotkhanāpaliva, Varivarana na hi khipākhala da theimikhavai hotkhanāpa china Vareshi ithum mirin vang khamatai yangsai. Varivarana na hi khipākhala da theimikahai atam tharan, nawui mirinli maikashila kachungkha samphangsālapai. Phap makatāla kachungkha sangsāsālapai. Ngasotnaobingna, shimkhurbingna nawui eina tāthuihaisai chilala, Varivarana nali matāthuihaila nganingmishonra, Josephwui thāda. Marakhali kachot samkaphang atam tharan, ning phakhangapā atam tharan, ithumwui ningli suikatā kachungkha lei. Kha hina ning masuitā ngasakngaimana nathum saikorali. Josephwui mirin thāda, nawui ning chotda khalei samkaphang atam tharan, ning phangapāda khalei hina nawui vang chuimeikhavai mirin khamong kasem ngasāsālapai, kala kasemla ngasāpapamranu. Josephwui khararchan khayang atam tharan, ali leishimeikap kajibing, ana shitsangmeikap kajibing china ali khangkāmida leila? Awui shimkhur nganaimeikap kaji, awui achinā ngarāna ali yorzāda. Egypt ngaleili kharā atam tharan awui shitsangpaimeikap kaji khipāshida? Potipharwui shimkhurda. Kha awui manga eina maikashi miya. Ithumwui mirin hila, hikathā hila nawui iwui mirinli shokkasāla ngasāpaiya. Na ili shokda khalei saikora hi, na ina Varivarali nganailāk eina ringakha, na iwui mirinwui vang chuimeikhavai ngasai. Josephli achināna yorkazā atam tharan, Canaanli leikasā chi Egypt ngaleili thanvāmi. Kala Potipharwui apreivanna ali kachipatlaga, malung vātlaga jail li vākasang atam tharan, Egypt ngaleili pamkasā malung vātlaga jail li vākasang atam tharan, awungali nganaimeikhavai da, awungawui raobing haikhavai apam jail chili, phatop chili vākashung samphanga. Chiwui manga eina chuikakāna. Marakhali na ili Varivarana ningchāng yanglaga, matakhak eina kasui hi panglāk eina rāsālapai, nawui matheivākharar. Chithāsai chilala nana nganingtit haiakha, nawuili chotngasakda khalei china nawui mirinwui vang chuimeikhavai akha ngasai. Ina firstly haokaphokli example akha khani singa. I maningla, tui ngating maningla, Moses, Job, Jeremiah. Athumbing hiva Varivarali setsanglāk kaji mi akha ko. Arui atam tharan ina nathumli hāngkhangai, na iwui relationship va Varivarali kayākha nganaisāra? Athumbing hiva Varivarali relationship nganai mathāhaokida, athumli kachot kachāng kharā atam tharan, athumwui mirin chi Varivarawui ming tekmateikhavai ngasāsāya. Ithumbing hila Varivarali relationship hi mathāhaiakha, na ili kachot kachāng samphanglaga ningphung kapāda khalei hila Varivarawui ming tekmateikhavai ngasāsāra. Kha ithumwui relationship hi Varivarali mamathāsāakha, ichichā khalattawui morei vang kachot kakhanang ngasāsāhaipāshina. Psalmwui masing 39 pākhayang atam tharan, hili thangkhamei awor tamkhui kapai leiya. Psalmist kakapipā hina awui mirin hi chothaokida, ningphung kapāhaokida, mamangwui verse bingli awui kachot kakhanang chi ana phongshokda leida. Iwui mirin hi kathākahai da kachot chi phongshokda lei. Kha vākatangli pākhayang atam tharan, ana Varivarali seihā sāmamanlaga nganura, thangkhamei sangmeikhavai, phaptāmeikhavai. Church hili rāda khalei nathum saikorali, Vareshinao akha ngasāda ning machotngasakngaimana. Nali kasui rāda khalei, nali ningphung khangapā atam tharan, nawui shitkasang chi makongluihailala, Varivarali seihā sālaga nganurlu. Kala arui atam tharan ina Varivarawui tui hi pālaga ninglumlāk eina, malung zanglāk eina hāngkashap chi khikhala jiakha, nawui mirinli phap makatā kachungkha leisālapaiya. Bible pālagala, yanglaga nali shokda khalei chi machukvālaga, matheikhararla kachungkha leisālapaiya. Kha Vareshi akha ngasāda ning ringphālu, khiwuivang khala jiakha nawui mirin chi Varivarana control sāmida lei. Jishu Khristana krush tungli thikhami atam tharan, chiwui atamli mi kayākhana phaptāda, Jishu Khristana krush tungli thikhami chi, chiwui atamli khayaklala, homahālala, maishilala, shimeikap kaji otsak akhana. Kha chiwui atamli mi kachungkhana phap matārarmana. Arui atam tharan, ithumwui thot hiliva, Jishu Khristana krush tungli thikhami chi manga eina iwui morei pheokhamina, ili ning ngaveng khangasakna. Chiwui vang eina ithumwui mirinli khayui samkaphangna. Nawui mirinli, iwui mirinli, ngasotnaowui mirinli yangvālaga, phap makatā kachungkha leisālapaiya, ningphung khangapā kachungkha leisālapaiya. Kha ithum mathānsa ringphāsa, nawui mirin hiva Varivarana control sāmida khaleina. Nathum saikorali Vare sokhami chi tāshungmiranu. Amen.